Mana salur ya kuno ba. Vamos a hacer foto, ¿eh? La idea, la. Ah, Tumigi. Tumigi, lori ba Tumigi. Fó ba. Tumigi, fó ba Tumigi. Tumigi, fó ba. Ih. Tumigi, mai ne'e ka Tumigi? Mai ne'e, mai, mai ne'e ka? Muda ba. Ah, muda. Nah, moto. Udah tambah, udah tambah. Tekan. Foto, foto de'it, foto. Winston. Winston sira ne'e, Winston sira, Winston. Winston sira parese mai ne'e RT boot. Sua Exelénsia ne'e primeira misa iha sira sidade. Amu Júlio, mane. Amu Júlio, mane, boa noite. Sua Exelénsia, autorizasaun, sobre komunidade iha Reinu Unidu laran tomak, ne'ebé ke reprezenta husi ita-nia keridus kompañeirus, keridus líderes das comunidades, kolaboradores i estrutura. Sira reprezenta sira hotu, hodi mai fó boas-vindas ba ita-nia vizita pastorál istórika, pela primeira vez iha istória Igreja Katólika de Timor. Ita basa liman ba sua exelénsia. Sira ne'e servisu voluntáriu, tanba de'it fiar iha Kristu, fé katólika, fé katólika, fiar ba RDTL, ba povu hamutuk. Ne'ebé embaixada sua sana la povu. Embaixada bokar, embaixada amu mós takar. Sin, ne'ebé ha'u sente Husi karik xefe sira atu hato'o liafuan ruma, iha ne'e agora xefe Luiza, xefe Moisés, xefe Peter Boro, ita-nia maun boot Celso, prezidente, karik kada ema ida hato'o 1 minutu de liafuan ba. Komunidade 24, populasaun 24 Sarani, atu bem-vindos ba iha Kardinál vizita i também Padre Júlio vizita. I obrigadu barak, atu toda mai iha AIP, i nune'e ita bele hasoru malu dia 11 iha sidade Bristol. Welcome. Señór Moisés Ribeiro, vise-prezidente sidade Bristol. Señora Levin, Cambridge. Ó la liu ha'u-nia. Ó la take ne'e. Hah? Ó la take. Ha'u la take ne'e, take sih. Vise-prezidente Peterborough. Boa noite. Em nome da comunidade de Peterborough, queremos agradecer a sua presença, a Eminência, na cidade de Peterborough, no dia 9, dia 10, e a sua Excelentíssimo, Excelentíssimo Padre Júlio, e nós desejamos uma celebração mais amizade, fraternidade na cidade onde que o reside. Obrigado. Obrigadu. Señór Serviço, señór Neves, prezidente komunidade Windsor. Obrigadu barak, boa noite. Bem-vindo. Bem-vindo ba Kardinál. Ba iha liafuan barak atu ko'alia, apresia tebes, enquanto prezensa mai iha AIP ne'e. Ami hein, ami-nia na'in nia prezensa iha dia 6, dia 7 de novembro. Obrigadu. Last but not least, nossa representante. Amin, sa, udah di kemari, udah miendo. Amin. Ohin ne'e, Sua Eminência, ami husu ita-nia liafuan barak ida ba ami, ita-boot nia bensaun, para ke hotu-hotu fila ba uma ho di'ak, ba hamutuk fali ho ita-nia família. Ho fatin no tempu ami. Nanain, os Timor, os Timor. Iha Roma, mai iha Roma, iha Roma. Maski iha servisu iha Timor, maibé tanba sira-nia prezensa, ami na'in-rua iha ne'e. I esperiénsia ne'e hotu, vizita ida-ne'e sai posivel tanba komunidade, xefe komunidade Mutila, ne'ebé to'o iha Lecidere iha fulan Maiu, Salazar, hamutuk ho Sua Exelénsia Señór Embaixadór rasik. Se la iha señór embaixadór, mós líder komunitáriu nian mak, ita-boot sira maka la loke liman mai karik mós, ne'e la akontese. Jadi, selebrasaun ita-nia sorumutu ita mai, ami la kene, ami rua mak ida-ne'e. I hanoin ida-ne'e ita hotu ninia, sei malu iha loron ida-ne'e. Ita partilla ita-nia ksolok, ita-nia domin, ita-nia fiar, iha loron ida-ne'e. Jadi, hanoin ita agradese tebes ba, primeiru agradese tebes ba ita-boot, tanba ida-ne'e iha eventu ida-ne'e akontese tanba iha nasi kontaktu ida resíproku entre ita-boot sira ho ami iha Timor. Se ita-boot sira preokupa liu ho servisu, buat sira karik, klaru, labele hasoru malu. Tanba ita-boot sira hakarak, komunidade sira hotu, ita bele através bele fó biban ita hasoru malu, i Sua Exelénsia Embaixadór temi tiha ona ita, ita bensaun, ita reza Ave Maria ida, atu durante vizita ida-ne'e ita-nia sorumutu iha komunidade hotu-hotu, bele hamanas fila fali ita-nia sorumutu ne'e, sente fila fali ita-nia timoroan hamutuk iha komunidade oioin, jadi ita koko atu ita-nia prezensa ne'e hamoris fila fali ita-nia fé no ema timoroan, i no ita-nia kultura mós ema sira. Ave Maria, grasa Barak Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, reza ba ami ema sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami besik mate. Amen. Molok mai iha ne'e, ha'u liuhusi Lourdes, iha ne'ebá loron rua, ha'u reza mós ba ita-nia vizita, ba imi hotu-hotu, vizita ida-ne'e atu la'ós buka ami-nia hakarak, ka ita-boot sira-nia, maibé ita hotu la'o iha rai ne'e buka de'it Maromak nia hakarak. Tan ne'e mak vizita ida-ne'e ha'u entrega ba Na'in Feto Lourdes, i hein katak ba Na'in Feto Lourdes nia intersesaun, bele halo ita-nia uniaun no unidade timoroan nian iha UK, no Irlanda Norte, ba Irlanda Norte. Na'in Feto Lourdes. Roma mai ami. Tomak Na'i haraik bensaun ba ita hotu. Amen. Amen. Boa noite, então. Akompaña amu Sua Eminénsia bele ba ona, oke? Mas depois temos à vontade.